Data wa twese mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye cyane mana yacu nziza, wewe uganza byose, ugaba byose, ushoboye byose. Turagushimiye kuko iyo tugiye mu mirima tugateragira, twebwe ntidusubirayo ngo tumenye uko biriko biramera, ariko niba ubiherekeza ukagwisha imvura ikenewe, ukakisha n'izuba rikenewe kugira ngo ibyateragiwe bimererwe neza. None turi hano kuri uno munsi wo kwimbura kugira ngo tugukengurukire cyane ibitangaza wakoze tuvuye mu mirima tugiye, wakoze ibikomeye natwe turanezerewe. Turagushimiye umwimbu w'ibiraya tubona hano, turagushimiye uko vyagenze. Mana yo mwijuru nuhabwa icubahiro, niwe utuma byose bikunda, uragahezagirwa. Mana turagushimiye uwo mwimbu wa kino gihe niwe twiteze ko n'umwimbu uzokurikira, kandi n'ibindi byose byagiye bigenda neza kubw'ikiganza cyawe cy'ubushobozi. Turagushimiye cyane. None Mana tubandanya kugusaba ngo bandanye guhezagira amaboko ateragira, amaboko yimbura, twese ubandanye kuduhezagira, utugirira neza mu buryo bwose. Nuko uhoraho turagushize hejuru, turagushimiye umwimbu wabonetse mu gihugu cyose. Hariho n'abandi benshi bariko barimbura, turabigushimiye. Ico dusengera ni kimwe, nuko woduha ubwenge tukamenya umwimbu ukuntu tuwukoresha neza kugira ngo mu nyuma zaha ntituze twicwe n'inzara. Turasenga kugira uyu mwimbu uzotugirira ikimazi mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Babandi bagenda babitwara hirya no hino mu nzira zitemewe n'amategeko, turabasengera kugira ngo mwami iyo ngeso mbi yanduranwe n'imizi, kuko barabitwara abandi bagasigara baricwa n'inzara. Turasenga rero ngo byose ubandanye kubiroranya mu gihugu cyacu. Turasengera mwami n'impeshi igiye gukurikira. Mana yo mwijuru abariko bararima, uraturongora, n'ababijejwe abajejwe indimo mu ntara zitandukanye urabarongora. Twese uturongore tuze duteragirire igiheco, kuko ari ugaba imvura, ari uzi igihe izogwira igacikira. Turagusaba ngo uzoturongore mu gihe ciza, tuze duteragire kugira ngo mu gihugu cy'u Burundi ntituze twicwe n'inzara, ariko tubandanye kuronka ibidukwiye byose kugira tumererwe neza. Nuko turagushimiye, icubahiro kibi cawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.